Gaymei tingmik mei gaymei ta thuan riu e. Asei tingmik gaymei, pum gaymei khatni kaganv gaymei tiilouna bammei ta gay tap tammei khou Ravguangc ta daihna thuan ku e. Khatni aniu tuang youth chaplain rui gian talouna nsuanmei ta ni zay thaulou nina ding e twna gian talouna ai kumhmei sa suan dinc thay makmei ta asei kumhmei tuang kaganv gaymei platform tiilouna sharing ramhmei the, exhortation ganv khang tiilouna bam ta ni thuan kumei ndauh e. Ai hei topic ra khang twna kakhatmei ganv khou tabui raclou the aniu khang gay puni cho na kakhatna, ramh baih baihmei khou ni phu the tiki phu gay rammei phu tow, ai khang kungmei rana thina sa rammei phu tow mak khena group khou zauh ganv khou aniu tuang uza rui message kathalou bam ta how e. Khat khat ta katiu thaumei luan khou dai thauna bam e twmei tuang lam khou raclou ni e. Topic ruina khat khat ta katiu kari thau kho twmei tuang lam bam khou raclou ni the. Mi tuang topic hei laa patmei bam ruina Bible khou sa the Hebrimei 10 tuang 24. Hebrew chapter 10 verse 24. Nzian thay khang khatni gay taanv taanv thay khang khat khat ta akumhna katiu thau kho cho twmei kakhan kho. Reyna example khou raclou ni e. Jamaica twmei kandih hei nthiam hakmei kandih e. Tiki sport khou medalist swan phangmei tiipat gayliangmei kandih e twna sa e. Pak akhiammei khou Usain Bolt khatni Yohan Blake kanei hei ni mi tuang Jamaica tuang country khou rui mui e twna sa e. Kum 2012 tuang Olympic London khou kanei rui lup talihmei kiu thu pak akhiammei khou 100 metres khatni 200 metres khou hei kanei rui first khatni second hei laa kan e twna sa e. Kanei rui sports field khou akhiam adang bam sini kanei khat khat ta machuanglouna support louna khatni khat khat ta nkha karilouna kumna sw e twna sa e. Mister Bolt rui kumna sa kan e. Tingkum hei san guangmei lungc khou hei Mister Blake rui ata athlete gaydiang khang nchamlou e twna sa e. Kummei tei thu aniu tuang panty ni nang ai hei heinei ta kumna kakhan kei tei thu tabui kum puni cho aniu thu jealous swna ni khat khat ta zauclou lak lang ni, ramh medal laa nimei khou rui khat khat ta sina ni swmei lungning ni pat puk e twna lwm gay e. Kummei tuang hei aniu society khou kalai khang ramh e tei aniu tuang youth, aniu tuang chabuan guay khou kalai khang kage nai twna aniu tuang leader guay rui ni kummei tuang lam khou sa khang kage nai twna phung palou tuang khou nge twna ai rui laalou e. Lwmmei Khristianmei rui khat khat ta katiu thau khang gayliangmei bam ki nai e mi kiu thu aniu tuang church khou e. Church hei kachap kariak khangna kasiamhloumei kai ramh mak ge twna sa e. Tiki khat khat ta ariu lana Khrista ta luimei luan khou lungh khang khatni khat khat ta katiu thau karina gaymei luan khou lungh khang e twna sa e. Aniu ni thay bam e mi tei. Kumna khat khat ta, khat khat tuang ramsuan khatni khat khat tuang gaymei kheiliak tei lay nzaihna khatni piulouna lwmmei khou, gay thaumei khou kumna lungckumei tuang chabuan swna lung gay di kho twna mi tuang duinamei tuang sharing hei sa kei sa kumna saloumei tuang khou rui suam sw the. Kinglou bam gaymei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Thuanc ku the.